Audio Jungle. Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. Pakistan Taliban ok chumpran asong atum raikom saikhi atum aphan ansose katengkhengji aphan kachingkrin pon. Pakistan along raikom saikhi lapen law enforcement officers atum aphan ansose kaphere meme katengkheng thuji alam Bhomti arni Pakistan Taliban ok chumpran asong atum kether alam pangdak pon. Lasi non malom lapuson alam Pakistan raikom saikhi lapen law enforcement officers atum aphan kether ajoine pen laso aputhak keton kelang kapangching pon aphan chesik chedang pon bomlo. Lapen laso alam aputhak ketarlipji aphan sitame chesik chedang pon tanglo. Meghalaya along meeting kedun-i ahem konglong kachingkoi lapen bangpho apran kedam nang lapen bang throksi atum areng ahu keso. Meghalaya bol medang keparlo Kharkutta along Thangthang niphai 20 arni, arni tili apor malom ihum ahem konglong TMC aparty along meeting mate mei kepadopon along kedun bom apor ahut Meghalaya Kharkutta along kachingkoi ajok kopai kelangno pen bangpho atum adim along amat apran dam nanglo. Lapen bang throksi atum ahir ingtangrak pen areng ahu sitame solo. Kachingkoi bup ahem konglong a registration number lake S09AC0507 pusi pangthek pon. Labangso ahoni kepho adim along apran kedamjui ahem asor atum aphan Deputy Speaker of Assam Doctor Numal Momin sitame chetong tekangsi apran kedam nangjui ahem asor atum aphan aning kapathe lapen labangso ahoni kepho nangkok aputhak do-an alam sitame raikom saikhi atumsi chepari dengponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Ingdeng 67 Nihang Longri Baptist Kajalang Amei ningkan isek ameipi non kevangji Thangthang niphai 24 pen 26 an peman ponji. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo NLBK arlo Mukaleng Baptist Amondoli alongsi peman ponpo. Nihang Karbi Baptist Association, NKBA amondoli 116 an do, lapen longri mate area throk an do. Lakha 1 Diphu Area Baptist Fellowship, lakha 2 Saphapani Area Baptist Fellowship, lakha 3 Nihang Longri Baptist Kajalang Amei, lakha 4 Nihang Duarbagori Area Baptist Fellowship, lakha 5 Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship, lakha 6 Angbong Longri Area Baptist Fellowship, longri throk angbong pen NLBK alongri ta isi lo. Lasonsi NLBK amondoli, mondoli 30 an do, lasi Nilip arat mate Karbi Anglong arat sitame nelitum NLBK aningkan isek ameipi non kevangji Thangthang niphai 24 pen 26 an pedo ponji, lasi Nilip atok ano kedo arat lapen Karbi Anglong arat sitame nelitum NLBK aningkan isek ameipi along vangra nanglangdun hurtha. Nelitum aboha along ta puta kechakvek amondoli pastor Ronson Ronghang atum pen choningri pon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. NLBKA along area committee kechakji aphansi nelitum dak kim ponbomlo. Lasi nelitum kekim kerang ponbom kebor-i aphansi nelitum labangso amei papleng pon aphansi bor-ilo. Ta nelitum laso angbong klem kedam asap o kepleng ple dolang. Lasi nelitum area keja lapen media akehai atum aphan kethan lahenlo. Nanglitum ladak nelitum Mukaleng VC along Ninghang atum an nangkelangdun aphansi nangphan chiningrilo. Athema nelitum ladak amei kecheng pen ke Thangthang 24 aningve pensi nelitum chengponpo. Lasi nelitum nangtum Ninghang an nangkedunji aphansi chiningrilo. Lapen kechetong peji aphan ladak area punon, all Karbi Anglong punon nanglitum labangso amei nelitum NKBA amei along kelangdun kangtung an atum ke tarik 24 aningve pensi chengponpo. Labangso amei isek aphan nangtum la lam kepathanji aphan heihei kephapon doma? Oh, do. Athema itum sar lo, Guren Ingti, alangli former anat secretary lo, lapen NKBA anat ben, you know, youth secretary alangliphansi chephaponlo, lapen itum madam lo, Migi Katharpi alangphan, nangthom aphansi itum chephaponlo. Bangso program ni ko-an pathekponlo? Bangso program tarik 26 pen, tarik 24 pen 26. Diphu Manja kacheleng tovarpi Mile 7 along Swift Dzire dangphli lapen auto kachetong. Thangthang niphai 20 arni adap porphai 8 ra achitim apor malom Manja pen kevang ihum Maruti Suzuki Swift Dzire agari registration number AS09D 6688 lapen Diphu anat pen kedam auto registration number AS09BC 1529 kachetong. Auto along inut passenger lapen driver lapen dangphli along inutvet pusi birta kelongpon. Lapen auto along kedo atum asapso areng ahu keso kedokok ajoine medical pon nangkoklo pusi dangphli kevek abangpi ahin pen nangpachinidun. কি হ'ল এতিয়া ঘটনাটো মানে? মানে মোৰটো মাঞ্জাৰ পৰা আহিছে। আৰু মোৰ ছাইড আহিছে মইতো। আৰু টেম্পোবিলাকতো মোৰ ছাইডতে আহি গ'ল আৰু। সেইটো কাৰণে মই হেণ্ড ব্ৰেক কিবা টানিছোঁ। এনেকে গাড়ীটো পাল্টি গ'ল। আৰু অলপ কিবা পিছততো ইহঁতৰ কাৰণে লাগি গ'ল। আপোনাৰ গাড়ীত কিমানজন আছিলে? একজনে আছে মোৰ। অকলে? আৰু টেম্পোতে কিমান আছিলে? টেম্পোতে দুইজন আছে। দুইজন আছে। মোৰ চোৱা। আৰু গিৰা সময়তেও মই চিট বেল্ট আছে না। আৰু হেণ্ড ব্ৰেকো মই টানিছোঁ, আকৌ ষ্টাৰ্টো মই একবাৰ কৰি দিছোঁ। আৰু সিহঁতৰ কাৰণে চাইছোঁ, অলপ চলপ ইনজুৰ আছে, এনেকে চাইছোঁ আৰু মই। অ। আৰু ইয়াত কিবা লোকেলবিলাক আছে, একজন দুইজন। সিহঁতৰ কাৰণেতো এনেকা কৰিব লাগে, কি কি কৈছে আৰু সিহঁতে। আৰু মোৰ কাৰণে মোৰ ভাইটো অলপ এই তাৰ পৰা এই ইয়াত লৈ গৈছে আৰু। তাই মাৰা মাৰি নালাগে, সেইটো কাৰণে আৰু। আপোনাৰতো ইনজুৰ হোৱা নাই? ইনজুৰ হোৱা নাই, একো হোৱা নাই। গাড়ী কিবা এয়াৰবেগ এইবিলাক খুলিছে নেকি? গাড়ীটো মানে বৰ্তমানতো গাড়ীটো মানে এয়াৰবেগ নাই। এয়াৰবেগ নাই। অ, মোৰতো হেণ্ড ব্ৰেক খিচাৰ কাৰণেহে সিহঁতৰ বাচিছোঁ। বাচিছে। এতিয়া ভুলটো কাৰ আছিলে? ভুলটো সিহঁতৰে আছে। আপুনি নিজৰ ৰাস্তাৰ পৰা আহিছে নেকি? অ, নিজৰ ৰাস্তা আহিছে, সিহঁতৰ মোৰ ৰাস্তাতে আহি গ'ল আৰু। আপোনাৰ নাম কি হয়? হাৰবমন বে। ক'ত থাকে? চেণ্টাৰ। চেণ্টাৰ? অ। ডিফুত কেতিয়া আহিছে? ফেষ্টিভেলৰ কাৰণে? ফেষ্টিভেল কাৰণে। কিমান সময়ৰ ঘটনা এইটো? 8:39 এনেকে হ'ব। 9 নিচিনা। মইতো টাইমটো মৰ্ণিং, মইতো টাইম চোৱা নাই আৰু। এতিয়া বাকী সেইটো টিমটো ক'ত আছে? টিমটো? অ, এইটো অটো পাৰ্টিটো? অটো পাৰ্টিটো হস্পিটেল লৈ গৈছে সিহঁতে বোলে। ক'ৰ মানুহ হয়? গম পায়? নাপায়। নাপায়। কথা পাতিব পাইছে সিহঁতৰ লগত? সিহঁতৰ লগত কথাও পাতিব পৰা নাই। সিহঁতৰ খং আছিলে না। একজন দুজন আৰু মোৰ কিবা লগৰীয়াবিলাক আছে আৰু। সিহঁতৰ কাৰণে, সিহঁতৰহে মানে তাত লৈ, ৰাস্তালৈকে লৈ গৈছে আৰু। এইটো। সিহঁতৰ ইনজিউৰ আৰু হৈছে নেকি? হাত চাত অলপ চলপ ইনজিউৰ আছে। মানুহটো একো হোৱা নাই? একো হোৱা নাই। মৰাটো নাই কোনো? মৰাটো নাই। বৰ্তমান হস্পিটেল লৈ গৈছে মানে? হস্পিটেল লৈ গৈছে সিহঁতৰ। এতিয়া বৰ্তমান পুলিচে কি কৈছে আপোনালোকক, এতিয়া কি কৰিম বুলি ক'লে? সিহঁতৰ কাৰণে অলপ চাম আমি। মেডিকেল চেডিকেলটো আমি চাই ল'ম আৰু। আপোনালোকে চাব ন? অ। ঠিক আছে, হ'ব।